итальянского бухгалтера, который как раз смотрит. Салам алейкум, Ислам Афанда. Міне, мен Әлматтан, Қазаннан, Татарстаннан келдім. Міне, Татарстанның міне шул чак-чакны өзіңе бөлекмекші болам. Тәмнеттір шейлерішіп, міне бұл шейлер білен, мұсылманша шейлерішіп келдік. Мұнда ял етерге, Дубайға, Дубайларының көрерге, аджымандарыны қорарға, міне Шарджыда атырға орнаштық та, іптәшім білен, қызым білен, біргеліп келдік. Бу Арабский Эмиратта, Дубайда досқынай болғанда көрішмейше қаларға ярамай. Исмаил афенді шоңа көре сенің білен көрішерге, халлеріңі білерге, нечек халлер, балалар, исендіктеріні бүтісін білішерге деп жанларыңа келдім. Сізні кітеп Қазанға қонаққа, Әлметке қонаққа, біздің Татарстанға келігіз қонаққа, любой вақытта келігіз, қарша аламыз, қонақ етеміз. Ату мұнда бұл істі де бек ауырдыр ешерге. Міне қазір күш күнді. Қор көріп кетірсіз, келігіз бізге қонаққа. Алла берсе.